Allinchamusas kachankupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Kuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Susana Baca nisqata, imarayku kay suscriptora Erika Coronel nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay suyu Perumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Kunan parlaris kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Susana Baca a petición de la suscriptora Erika Coronel. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedirles a todos los hermanos peruanos que comenten con respecto al artista y a la canción. Así vamos a ir interactuando y aprendiendo mutuamente todos, ¿no? La canción que vamos a escuchar es El Surco. En quechua sería Chay Suruku Nisqa. Como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa tukuy yachasqaykichis kay takiy runamanta. Ichapis ma yachankichis chayman hina uyaris sumaq chayman hina qhelqamunkichis. Kunan uyarina kay takiyta, ¿eh? Ahí empezamos con un violín, la introducción a la canción. Veremos qué nos transmite, porque es una artista que tiene una voz maravillosa, una gran artista de Perú. Qankunapis llaqtaman suyarichis sumaqta kunan, imanispachus takimunqa, chayman hina t'ukurisun. Chayman hina sunqunchispi p'uj ninqa, kunan uyarina qallarinqaña. Dentro de un surco abierto vi germinar un lucero de infinita soledad. Susana Baca, El Surco, letra y música Chabuca Granda, adaptación Susana Baca. Esta canción muchos artistas lo han interpretado porque es una canción, se puede decir como un himno. Es como una crítica hacia el gobierno militar, no me acuerdo el nombre del presidente, pero lo importante es tratar de entenderlo. Y así es que todos los hermanos peruanos comentarán lo que saben de todo lo que hizo la artista Chabuca Granda como Susana Baca, porque son dos artistas muy grandes de Perú. Noqanini llaqtamasis kay ñawrini Susana Baca El Surco nin, letra y música Chabuca Granda nin. Chay Chabuca karisan waq takiy runa unayña, chayman hina chay takiynin kunan kay waq takiy runa takirenqa waq hinata, kikin letra, kikin qhelqasqa niyman, kikin arawi. Chantapis pay takiqtin wajinita, wajinita rimamun, chayta hap'ikusun. Chayman hina kay Chabuca Granda nisqa kay takiyta qhelqarirqa uj gobiernopaq kay Perú suyumanta. Chayman hina noqa mañarini kay runamasinchis Perumanta qhelqamuchunku tukuy yachasqankuta, chayman hina qankunapis yachankichis. Y kunan uyarinallapuniya. Y con una canasta le vi regar con agua de un arroyo de oscuridad. Amalaya la siembra se echó a perder y el agua del arroyo se echó a correr. Al lucero le gusta la libertad y al agua del arroyo la claridad. No dio fruto el lucero, se fue a alumbrar y el agua del arroyo le fue a cuidar. Guau. El lucero es como ser, como podría ser las personas, la canasta que echó a regar serían las lágrimas. No dio fruto, es como decir todo lo que prometen en los gobiernos no da fruto. Todo es falacia, ustedes saben. Y por eso no dio, solamente alumbró sin dar fruto. Es muchas metáforas para entenderlo. No sé si ustedes lo entienden, pero mi manera de entender es eso. No sé si esta canción es como un himno para Perú, no lo sé. Pienso que sí, porque como muchos artistas de antaño son las voces del pueblo, aquellas personas que de corazón abierto, se puede decir, han expresado todo su sentir. Son muy pocos esos artistas que hoy en día lo hacen, ¿no? Es por eso que a mí me gusta escuchar a esos artistas para aprender, porque cuentan historias y la mayoría de la gente de los países saben y comentan lo que saben. Es bonito leer y aprender. Espero que los hermanos peruanos se pongan a escribir los mensajes, así vamos a ir aprendiendo. Noqa nini chay ch'aska ninman, eh? Kanman hina noqanchis runa. Chanta imaynatachus kay kanastaman yaku sururin, eh? Waqashanchismanpis noqanchis. Chanta kay gobiernos imatachus nimusqankuta ma hunt'ankuchu, chayraykus mana chay ch'aska wiñanchu nitaq miranchu niyman. Imarayku? Mana wakinkunas gobiernos nimusqanta hunt'ankuchu. Qhasillata paykunalla qullqi hunt'achinku, qankuna yachankichis, ¿sí? Paykunallapaq. Chayman hina noqa nini kay hina takiy runas unay paykuna takinku imachus kawsayninku, imachus runamasinpa kawsayninku, chayta takimunku sonqon kichasqa. Chayman hina takiy chamuwanchis, chayman hinataq t'ukunchis, chayman hinataq sapa uj uyarispa nimun, ah, kay hina noqa kay takiy uyarispa sientekuni, nispa. Ichapis kay runa masinchis Perumanta qhalqarimunkuman chaskista, tukuy yachasqankuta kay takiymanta, takiy runasman, chayman hina yachaqasun. Kunan uyarinallapuni. Preciosa. Cómo se mueve ese movimiento. Maravillosa voz, ¿eh? En una hora triste quise cantar y dentro de mi canto quise gritar y dentro de mi grito quise llorar, pero tan solo canto para callar. Amalaya la hora en que fui a cantar, Amalaya la hora en que fui a gritar. Si gritando se llora para callar y mi vaso sediento no llega al mar. Amalaya la hora en que fui a cantar, Amalaya la hora en que fui a gritar. Wow. ¿Qué puedo decir contra todo lo que ha dicho? Es una expresión clara, ¿no?, de sus sentimientos de esa artista a la hora de componer esta gran canción. Yo creo que ha expresado todo lo que sentía y lo ha plasmado en esta hermosa canción. Cada artista lo interpreta a su forma, a su formato de vocal, se puede decir, ¿no? Y nos transmite eso. Yo siento una nostalgia, al mismo tiempo una tristeza con esta canción, no sé, son mezcla de emociones. Ustedes ya saben, a veces trato de no llorar, pero a veces me vencen las lágrimas. Pero en este caso, no saben cuánto me estoy aguantando, ¿eh? Porque trato de entender cómo sería esa vida en ese entonces y tratar de transmitir todo ese sentimiento doloroso en una canción. No es un sentimiento personal, es un sentimiento de un país. Es muy fuerte. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy yuyarispa, noqa sonqoy nanariwan. Chantapis manaña atiynichu parlayta imarayku. T'ukurini imaynatachus kay takiy runa qhelqarerqa kay takiyta, ichapis llaki karqa. Chayman jina tukuy sintikusqanta harawipi qhelqarin, chayraykus jina takimun. Sapa takiy runa waj jina takimun chantapis. Sapa takiy runa kay siminmanta waj jina takimunku. Chayman jina sonqonchisman chamun. Chayman jina noqa sintikuni kunan p'akisqapis kayman kanman sonqoy, llakisqapis kanman, manapis kusisqa kaymanchu jina. Chayraykus noqa nini, imaynatachus kay takiy runa qhelqarin, ichapis tukuy suyuman llakiyninta jap'iytawan harawipi ruwarqa chayraykus takirimun. Hark'arikushani, mana waqariy atinichu, mana ch'uru kanichu, kunan uyarinallapuni. Sentimiento está ahí, ¿no? Aflora las emociones. Así se fue Lucero a su libertad, y así se fue el arroyo a su claridad. No me llegó la hora de clarinar, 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 de clarinar, de clarinar, de clarinar, de clarinar. Preciosa la voz y el sentimiento que le pone a la canción. Su movimiento, su porte en el escenario. Oh, son artistas grandes. Por eso digo que en todo país hay artistas grandes. Es por eso importante conocer a esos artistas para apreciar sus voces, ese talento que tienen y aprender de ellas y de ellos, porque es hombres y mujeres, ¿no? Los artistas. Bueno, me quedo un poquito, ya saben, nostálgica. Pero la verdad me gustaría saber más sobre esta artista. No sé mucho, sé muy poco de las artistas. En general he escuchado muchas canciones, pero no me he dedicado a profundizar. Ahora que reacciono a las canciones, voy conociendo a más artistas y voy descubriendo un mundo diferente. Antes escuchaba solamente por escuchar, por tratar de entender, pero ahora quiero profundizar un poquito más, conocer sus culturas de todos los países y ver y entender si realmente todos los países, ver realmente si podemos empatizar entre nosotros, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay hina sumaq takiyta takimun. Llakirpachiwan chantapis rimasqan k'achitu. Pay imaynatachus kay kuyukun takirimuspa cosa pachay ancha sumaq hatun takiy runa. Noqa chayraykus nini tukuy suyuspi tiyan hatuchis takiy runas, chayrayku uyarina tiyan takiyninkuta riqsina tiyan. Chayman hina riqsisun tukuy yachayta, chayman hina noqanchis sumaq apanakusun. Ama qhipakuychischu, qillqarimuychis tukuy yachasqaykichista. Chanta saqesaq kay link maypichus qhawarisanchis kay video, qankuna rinaykichispaq uyarikamunaykichis, chayman hina chanta qillqarimunkichisman. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi tinkusun waj videopi, ¿ya? Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes vayan y escuchen la canción. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Lo importante es seguir apoyando a los artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.